Cześć, witajcie. O, ktoś już odpisuje. Cześć, hej. Czyli jesteśmy na żywo, wszystko działa. Cześć, cześć, cześć. Super, że jesteście z nami. Wybaczcie za te 2 minutki poślizgu. Mam nadzieję, że nadrobimy w trakcie tego webinaru. Witamy Was bardzo serdecznie w piękną, słoneczną środę, tak przynajmniej jest w Warszawie. Witajcie na webinarze 3 sposoby na skuteczną rekrutację IT, omówienie wyników raportu. Ja się nazywam Aga Babicz i pracuję na stanowisku Marketing Specialist w Next Technology Professionals. Obok mnie siedzi Dominik Jurek, CEO Next Technology Professionals, a razem z nami są dzisiaj Mikołaj Demko, CIO Coders Lab. Cześć Mikołaj. Cześć. Jest z nami również Krzysztof Kępiński, Growth Engineer w Solid Jobs, a także twórca podcastu Porozmawiajmy o IT. Cześć Krzysztof. Cześć, cześć. Jest z nami również Anika Osmulska, People and Culture Manager w Traficie. Cześć Anika. Cześć wszystkim. I jest z nami również Piotr, który jeszcze się nie połączył, natomiast pracujemy nad tym, więc zaraz mamy nadzieję, że Piotra też zobaczycie. Piotr Mieczkowski, Managing Director z Fundacji Digital Poland. Także witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteśmy dzisiaj razem na tym webinarze. Z takich jeszcze spraw organizacyjnych i taka krótka agenda. Ten webinar potrwa godzinę. O 13:00 zaczniemy sesję Q&A, więc w trakcie tych 10 minut będziemy odpowiadali na Wasze pytania. Także śmiało w trakcie całego webinaru możecie je na czacie zadawać. No i o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Przed nami są 4 główne tematy. Zaczniemy od pracy zdalnej, przejdziemy do wynagrodzeń, później do procesów rekrutacyjnych, a także porozmawiamy o programie Cyfrowa Dekada Europy. Także wydaje mi się, że możemy zacząć. Jesteśmy wszyscy gotowi. Także zaczynajmy. Nie jest odkryciem stwierdzenie, że w ciągu ostatnich 3 lat praca zdalna bardzo się rozpowszechniła i ta sytuacja, która zaczęła się w trakcie pandemii, trwa do tej pory. W porównaniu do 2021 roku widzimy, że liczba ofert pracy z możliwością całkowitej pracy zdalnej zwiększyła się o 18 punktów procentowych. Więc tutaj Dominik, pytanie do Ciebie, czy Ty widzisz, że świadomość pracodawców w kontekście oferowania pracy zdalnej faktycznie rośnie? Tak, zdecydowanie tak. Z naszego doświadczenia jako agencja rekrutacyjna wynika, że firmy coraz bardziej otwarcie podchodzą do oferowania właśnie tej pracy zdalnej. Jak pokazały dane z naszego raportu, 61% ofert opublikowanych w ubiegłym czy 2022 roku dawało możliwość pracy w 100% zdalnej. Zdarza się, że klienci przychodzą nas z pytaniem, dlaczego na ich ofertę pracy jest taka mała liczba aplikacji. I jedną z pierwszych rzeczy, na które patrzymy podczas takiej konsultacji, to jest właśnie możliwość pracy zdalnej. I tu od razu powiemy, że praca zdalna, w której 4 dni w tygodniu pracujemy z biura, a 1 dzień pracujemy zdalnie, prawdopodobnie z domu, to nie jest to, czego kandydaci poszukują. I poza tym warto też dodać, że na popularności zyskuje taki trend Office on Demand, który polega na tym, że pracownik sam decyduje, kiedy chce pójść do biura, jak często chce chodzić do biura, także ma taki wolny wybór i wolną rękę w decydowaniu o tej właśnie kwestii. Super, dzięki wielkie Dominik. 70% specjalistów IT pracuje całkowicie zdalnie, natomiast mniej, bo 57% z nich uznaje to za najbardziej optymalne rozwiązanie. Te wnioski trochę zaskakują, więc Krzysztof, tutaj pytanie do Ciebie, z czego to wynika? Myślę, że do tej pory przed pandemią panowało takie przekonanie, że praca zdalna jest benefitem poszukiwanym przez pracowników. Natomiast stosunkowo jeszcze w Polsce, tutaj w tym naszym obszarze geograficznym, relatywnie rzadko oferowanym. Natomiast oczywiście wiemy, co zrobiła pandemia, przyszła, wywróciła stolik, dużo się pozmieniało. Na tą popularność pracy zdalnej myślę, że składa się kilka rzeczy. Przede wszystkim charakter pracy programistów, osób zajmujących się IT jest taki, że wymagane jest to skupienie, wymagane jest poświęcenie nierzadko kilku godzin w ciągu, żeby po prostu dowieść to, co jest do zrobienia. No i tutaj praca zdalna bez dystraktorów, praca zdalna w skupieniu, w zaciszu domowym zazwyczaj pomaga. Jest to po prostu benefit oczekiwany, poszukiwany
pod kątem efektywności pracy. Ale myślę sobie, że to nie jest wszystko, ponieważ nakłada się tutaj też perspektywa globalizacji rynku pracy, która to globalizacja bardzo przyspieszyła właśnie podczas pandemii i zwyczajnie pracodawcom opłaca się poszukiwać tego talentu przysłowiowego już teraz na całej ziemi, na całym globie. I oczywiście trudno byłoby ściągać wszystkich tych pracowników gdzieś tam do biura, natomiast praca zdalna jest pewną możliwością, aby zatrudnić doświadczonych, zdolnych ludzi i jak gdyby korzystać z ich umiejętności, korzystać z ich wiedzy. Więc powiedziałbym, że z jednej strony praca zdalna, ten sukces czy ta popularność wynika z charakteru pracy osób zajmujących się IT, a z drugiej strony dobrze wpisuje się w rozwój firm informatycznych, firm technologicznych, które korzystając z pracy zdalnej są w stanie zatrudniać specjalistów z całego świata. Super, dzięki wielkie Krzysztof. Mikołaj, teraz pytanie do Ciebie. Jak kursanci podchodzą do pracy zdalnej i czy wśród nich utrzymuje się ten trend, że praca zdalna to taki must have w IT? No oczywiście to jest jeden z elementów, który w ogóle przyciąga do IT. Poza wysokimi zarobkami, tak, i taką pewną przyszłością pracy, no to praca zdalna pojawia się jako jeden z takich elementów, które przyciągają ludzi do nowego zawodu. Jednak my staramy się podchodzić do tego realistycznie i mówić naszym kursantom i absolwentom o tym, że praca zdalna na samym początku kariery, taka 100%, nie jest pracą optymalną. Że jednak samo wejście do tego zawodu to nie jest tylko wiedza, ale też i kwestie różnego rodzaju społeczne i socjalne, żeby po prostu lepiej poznać ludzi, którzy pracują w tym zawodzie. I taka 100% praca zdalna no nie daje takich pełnych możliwości. To, co chcemy przekazać naszym absolwentom, to jest taki komunikat, żeby oni byli elastyczni. Czyli jeżeli ich pracodawca wymaga pracy hybrydowej, rzadko kiedy wymaga 100% pracy stacjonarnej, to żeby się nagodzili, ponieważ jakby najważniejszym elementem na samym początku ich kariery to jest zdobyć po prostu doświadczenie. Wtórne jest na razie w tym pierwszym roku, jaka to będzie forma, że tak powiem, pracy. Super, dzięki wielkie. Anika, a w jaki sposób Wy podchodzicie do pracy zdalnej? Bo wiem, że to jest taki temat, który czasami bywa właśnie kontrowersyjny, więc czy udało Wam się wypracować jakieś optymalne rozwiązanie? Wiesz co, na ten moment wydaje mi się, że nam się udało, ale żeby wyjaśnić w jaki sposób, to bym chciała pokazać trochę rys historyczny od czasów pandemii, jak do tego doszliśmy, bo myślę, że ta droga jest dosyć istotna. Tak, żeby nakreślić tylko jaką firmą jesteśmy i z jaką ilością osób mamy do czynienia, więc jesteśmy firmą, która ma biuro w Gdyni, jest nas 31 osób na ten moment i około 70-80% pracowników mieszka w Trójmieście bądź w pobliżu. Reszta to są właśnie pracownicy zdalni, ale no w mniejszości zdecydowanej. I tak, po pandemii generalnie oczywiście jak wszyscy na kilka miesięcy byliśmy przymuszeni do pracy z domu, ale jak już zaczęły te restrykcje troszeczkę być poluzowywane, to chcieliśmy wrócić do tego biura, ale nie dlatego, że ta praca zdalna nie szła, bądź nie mieliśmy zaufania do pracowników, ale tutaj jak Mikołaj wspomniał, chodziło o te kwestie społeczne, o te kwestie takiej integracji, bo nie wiedzieliśmy za bardzo jeszcze jak zrobić to z poziomu pracy z domu, jak tych ludzi ze sobą połączyć, jak znowu do siebie wrócić, jak przywrócić te relacje. Dlatego mieliśmy taki pomysł, żeby 2-3 dni pracownicy się zdecydowali na formę 2 dni w biurze bądź 3 dni w biurze minimum, ale szybko zauważyliśmy, że to nie ma sensu, bo na przykład pracownicy przychodzili i siedzieli w swoim pokoju, nie wychodzili, nie rozmawiali, jakby nie było tej interakcji z niektórymi pracownikami, bo też się mijali, to były różne dni, więc no, po kilku dobrych tygodniach porzuciliśmy ten pomysł. To totalnie nie miało sensu, żeby ich wprowadzić bez żadnego jakiegoś konkretnego powodu. I wyszliśmy z założenia, że wprowadzimy 2 dni w miesiącu,
we wtorki, nazwaliśmy to Team Together Tuesday, kiedy będziemy organizować mini integracje dla naszych pracowników, bądź wykorzystamy te dni, żeby zrobić jakieś warsztaty, właśnie wykorzystać ten czas w biurze, który najlepiej wpływa na pracę kreatywną, pracę zespołową i dawaliśmy tym ludziom powód i to fajnie się sprawdziło. Oni chętnie przychodzili w te 2 dni. Oczywiście mają opcję też przychodzenia, kiedy mają ochotę, ale jednak większość pracuje zdalnie na co dzień. I później jeszcze rozszerzyliśmy te integracje, te Team Together Tuesday o to, że to nasi pracownicy, żeby jeszcze bardziej ich zaangażować, zespoły organizowały nam te mini integracje, czyli zespół IT organizował nam super grę terenową w Gdyni, podchody i tak dalej, więc im się chciało przychodzić do biura. Oni też nie chcieli tej pracy na 100% zdalnie, w dużej większości, ale w tym roku to się znowu trochę zmieniło. Odeszliśmy już od tych 2 dni w miesiącu, bo mamy trochę inne plany. Udało nam się zintegrować zespoły pomiędzy działami, więc to naprawdę wszyscy się znamy, wszyscy się lubimy, więc fajnie to zadziałało na tamten moment i na tamte potrzeby. Teraz potrzeby są trochę inne, firma ma konkretne plany, więc nie chcemy ludzi za bardzo odrywać od ich celu i to oni decydują razem z menadżerem, czy będzie potrzeba, żeby przyjść do biura, spotkać się jako zespół i nie będą to musieli być wszyscy członkowie zespołu naraz, więc oddaliśmy tę odpowiedzialność i zaufanie naszym pracownikom na ten moment. Ewentualnie raz na kwartał będziemy się spotykać, ale też opcjonalnie dla wszystkich na spotkania firmowe. To tak wygląda na ten moment. Super, super. No ja myślę, że Team Together Tuesday brzmi bardzo dobrze, także inspirujecie tutaj, myślę, inne firmy. Dzięki wielkie za tą odpowiedź. I tutaj, Anika, zostanę przy Tobie, bo przechodzimy już co prawda do innego tematu, którym są wynagrodzenia. No i tutaj właśnie też chciałabym Ci zadać pytanie, najpierw taki jeszcze króciutki wstęp, bo w naszym raporcie widzimy, że nieadekwatne wynagrodzenie zostało wskazane przez specjalistów IT jako taki najważniejszy powód do zmiany pracy. Na drugim miejscu z kolei znalazł się brak możliwości rozwoju, natomiast 11% specjalistów IT zmieniło ostatnią pracę albo z powodu niesatysfakcjonującego projektu, albo dla samej zmiany. I tutaj, Anika, właśnie do Ciebie pytanie, czy Ty masz może jakieś wskazówki, w jaki sposób zatrzymać pracownika w tym obecnym miejscu pracy? Okej. Przede wszystkim chciałabym powiedzieć, że taki raport fajnie pokazuje nam, że jesteśmy w stanie jako firma zidentyfikować, dlaczego osoby odchodzą, co im się nie podoba, ale nie jestem w stanie powiedzieć uniwersalnej metody, jak zatrzymać tych pracowników. Przede wszystkim, jeżeli chcielibyśmy zająć się tym tematem, to każda organizacja, każda firma musi podejść do tego tematu indywidualnie i porozmawiać ze swoimi pracownikami, bo dla jednego to będzie nieadekwatne wynagrodzenie, dla któregoś to będzie właśnie brak możliwości pracy zdalnej, więc musimy zacząć tak naprawdę od zdefiniowania problemów, z którymi się mierzymy. Ale załóżmy, że po naszych badaniach wyszło to, że właśnie przede wszystkim nasi pracownicy odchodzą, bo jest to nieadekwatne wynagrodzenie i brak możliwości rozwoju. I jak dla mnie to się mocno ze sobą łączy, bo tutaj podam przykład, bo mi jest najłatwiej tak pracować. W Traficie mamy coś takiego jak Traffic Pathways, czyli zdefiniowane ścieżki zarówno i te płacowe i rozwoju, bo to jedno z drugim się łączy. Dostajemy podwyżkę za to, że osiągnęliśmy jakiś cel i u nas można zobaczyć do przodu, na przykład ile będę zarabiała za rok. Mamy to podzielone na 24 etapy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, mamy to w ogóle jawne, może wejść na naszą stronę i zobaczyć, kto ile u nas zarabia, ale też jakie są możliwości w przyszłości. I wydaje mi się, że jeżeli nieadekwatne wynagrodzenie jest jedynym powodem, dlaczego chcemy odejść, bo lubimy swoją firmę, lubimy swój zespół, to wiedząc, że na przykład za 3 miesiące będę mógł zarobić tyle i tyle i że czeka mnie taka finansowa przyszłość w tej firmie, jeżeli pokażemy to chociaż trochę do przodu, to ci pracownicy nie będą chcieli zmieniać pracy, a bynajmniej nie tak szybko. Dlatego warto pokazać pracownikowi przyszłość, jeżeli chodzi o te możliwości finansowe,
finansowe, ale też pokazać oczywiście jego ścieżkę rozwoju, bo najczęściej jak rozmawiam na rozmowach rekrutacyjnych z kandydatami właśnie z branży IT, to też pojawiają się te same powody, że nie mają możliwości rozwoju i to, co im się u nas podoba, to jest to, że możemy im to wskazać, bo oni wiedzą, co dalej, a my lubimy wiedzieć, co dalej, boimy się nieznanego, a jeżeli pokażemy chociaż najbliższą przyszłość, to oni chętniej z nami zostaną, bo nie będą wiedzieli na przykład, co będzie gdzie indziej, czy ta inna firma nam zaoferuje to, co moja firma nie zaoferowała, więc naprawdę warto troszeczkę czasu poświęcić i nad tym się pochylić. A jeżeli chodzi o niesatysfakcjonujące projekty, to wydaje mi się, jeżeli jesteśmy firmą produktową, tak jak my, nie możemy zmienić projektu, mamy produkt, ale możemy dać pracownikowi wolną rękę, na przykład nie podoba Ci się to, może masz pomysł, żeby usprawnić to w taki sposób, może możemy użyć innej technologii, coś, co Cię fascynuje, postawmy na tego pracownika, dajmy jemu wolną rękę i on będzie się czuł odpowiedzialny za to, co on robi, za to, co przygotowuje i będzie bardziej zaangażowany. Ale jeżeli też dojdziemy już do ściany, jeżeli na przykład nie jesteśmy w stanie zaproponować już takiego wynagrodzenia konkurencyjnego, czy ścieżka rozwoju nie pasuje, to też bądźmy żeby powiedzieć sobie, no dobra, na ten moment nam współpraca nie wyjdzie, po jednej i po drugiej stronie. Można zakończyć w fajnych relacjach tę współpracę i za rok, za 2 znowu do siebie wrócić, bo było nam fajnie, bo byliśmy otwarci, dlatego nie warto palić mostów, my sami mamy bumerangi, ale nie bójmy się stwierdzić, dobra, nie ma co na siłę tego ciągnąć, czasami warto sobie po prostu powiedzieć w tym momencie do zobaczenia. Super, bardzo fajne wskazówki, dzięki wielkie. Tutaj nawet ktoś na czacie napisał fajny pomysł, Anika, więc znowu mogę powiedzieć, że inspirujecie. Dzięki. No dobra. Tak, wynagrodzenia w branży IT bardzo dynamicznie się zmieniają i to nie jest żadne nowe odkrycie. My jako agencja widzimy to przede wszystkim w trakcie codziennej komunikacji z kandydatami, zarówno podczas screeningu, jak i ofertowania. No i rosnąca inflacja również przyczynia się do zwiększających się wymagań. Więc tutaj, Dominik, pytanie kieruję w Twoją stronę. Czy pracodawcy starają się wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom? Tak, myślę, że pracodawcy jak najbardziej starają się wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom. Jakby to też pokazało nasze dane, gdyż w 2022 roku połowa pracowników otrzymała podwyżki. Dodatkowo, i to mówię też na podstawie ogłoszeń, czy 2022 rok w porównaniu do 2021 roku, to widełki płacowe, a konkretnie ich ta niższa wartość, one na każdym poziomie doświadczenia wzrosły, średnio 24 punkty procentowe, czyli dla przykładu, jeżeli były widełki powiedzmy 100-120 za godzinę, no to teraz te widełki są zamiast 100 to jest 124, tak, versus te 100 w roku ubiegłym. Także jak wspomniałeś, to te zmiany są bardzo dynamiczne i trudno za nimi też nadążyć. Natomiast dzięki temu, że też jakby nasi rekruterzy kontaktują się naprawdę z setkami osób w każdym tygodniu, no to można powiedzieć, że my trzymamy tą rękę na pulsie i mamy bieżące informacje odnośnie stawek i też dzielimy się nimi z naszymi klientami, z firmami. No i dla przykładu, jeżeli się okaże na przykład, że budżet na stanowisko naszego klienta jest nierynkowy, no to ma 2 możliwości. Albo uzbroić się w cierpliwość, że ten człowiek w takim budżecie on się w końcu znajdzie, ale to może troszeczkę zająć, no albo może ewentualnie zmniejszyć delikatnie wymagania względem kandydata, na przykład zamiast 5 lat doświadczenia w jakiejś technologii, może 4 lata też gdzieś tam zaakceptować. Natomiast też czasami, mimo tego, że budżety są jakby rynkowe i są ok, to firmy i tak miewają problemy ze znalezieniem odpowiednich kandydatów. W takiej sytuacji my rekomendujemy zastanowienie się nad wymaganiem względem tego kandydata, no bo czasami też bywa tak, że wymaganiem jest na przykład bardzo dobra, płynna znajomość języka angielskiego, gdzie potem gdzieś tam po pogłębieniu tego pytania okazuje się, że w sumie no to ten człowiek angielski będzie używał jednak sporadycznie i bardziej na poziomie dokumentacji technicznej, więc może warto z tego zrezygnować, no bo to otworzy pewną pulę kandydatów, którzy po prostu mają ten język angielski na poziomie może troszkę gorszy niż płynny, ale wystarczająco na to stanowisko. Dzięki wielkie, Dominik. Ja tutaj też myślę, że warto wspomnieć o tym, że
widzimy, że specjaliści IT oczekują podwyżki wynagrodzenia przy zmianie pracy średnio o 25%. I tutaj największe oczekiwania, bo 30% co do wzrostu obecnej pensji mają midzi. I tutaj współpracujący w oparciu o B2B. I tutaj Krzysztof, pytanie do Ciebie. Jak myślisz, z czego to wynika? No tak, to nie jest tajemnica i myślę, że od dawna taka już znana prawda, że najlepsza sytuacja właśnie na uzyskanie podwyżki to jest zmiana pracy. Oczywiście pod warunkiem, że tych ofert jest wystarczająco dużo i wystarczająco dużo jest zapotrzebowania. Natomiast to, o czym tutaj Aga mówiłaś, myślę, że to ma duże uzasadnienie po prostu w przydatności tych osób na takim właśnie, z takim stażem w firmach, w których oni pracują. No, trzeba sobie uświadomić, że zazwyczaj dla pracodawcy IT junior jest inwestycją, prawda? Trudno jeszcze tutaj mówić o tym, żeby ta osoba wnosiła na tyle dużo do projektu, do rozwoju produktu czy świadczonych usług, żeby zatrudnienie takiej osoby bezpośrednio generowało jakieś duże nadwyżki. Oczywiście to bardzo tutaj uogólniam i może być różnie, ale zazwyczaj jest to pewna inwestycja. I tak jak się patrzy na różnego typu badania, raporty, takie właśnie jak tutaj na przykład widzimy, to można zaobserwować, że ten najwyższy skok wynagrodzenia procentowo oczywiście jest z przejścia z tego poziomu juniora na właśnie mida. I mid to jest osoba, która już potrafi samodzielnie wykonywać pracę. Być może nie są zawsze to jakieś bardzo zaawansowane rzeczy, jakieś niezwykle kreatywne, niezwykle rozwojowe, ale to są zadania, które są takim trzonem, taką podstawą każdego projektu, czy taka po prostu codzienna praca. Dlatego przydatność mida jest zazwyczaj już dużo większa w projekcie i ta praca, którą on realizuje, lub ona faktycznie ma przełożenie dla zatrudniającego. Dlatego te osoby też oczywiście są świadome tego, że po tych kilku latach już w branży ich wartość jest na tyle duża, że są w stanie po prostu wystąpić o wyższe wynagrodzenie i to faktycznie ma swoje uzasadnienie. No, jeśli pójdziemy sobie nawet dalej gdzieś w tym kierunku rozwoju, no to seniorzy oczywiście to już jest inny rodzaj przydatności w projekcie, natomiast nie na tyle skokowe, jak w przypadku przejścia z doświadczenia juniorskiego na właśnie takiego regulara czy mida. Więc myślę, że jak gdyby dążymy powoli jako branża, czy odchodzimy powoli od takiego pojmowania, że to tylko zespół złożony z samych seniorów jest w stanie najlepiej zrealizować projekt. No, odnosząc to do analogii chociażby drużyny piłkarskiej, no, zespół złożony z samych Lewandowskich pewnie trudno miałby z poradzeniem sobie z większością przeciwników i tak samo myślę, że dojrzewamy jako branża, żeby zrozumieć, że takie zróżnicowane zespoły pod względem właśnie doświadczenia są najlepsze i tutaj znaczącą rolę mają i będą odgrywały właśnie osoby z doświadczeniem takiego mida czy regulara jako taki trzon właśnie tych zespołów i to po prostu ma, myślę, tutaj takie swoje praktyczne uzasadnienie po prostu. Super, dziękuję Krzysztof. Ja też widzę, że tutaj na czacie zaczęły się pojawiać pytania, bardzo mnie to cieszy. Pozwólcie proszę, że zaczekamy z odpowiedzią na nie do końca webinaru, także widzimy je. Na razie jeszcze nie odpowiadamy, ale na samym końcu jak najbardziej to zrobimy. No i tutaj Krzysztof, dziękuję Ci bardzo za odpowiedź. Wspomniałeś już o juniorach, więc ja tutaj oczywiście zwracam się w stronę Mikołaja teraz, bo w naszym badaniu sprawdziliśmy, czy stawki w ofertach pokrywają się z faktycznymi zarobkami specjalistów IT i widzimy, że oferowane wynagrodzenie juniorów jest zgodne z tym, które otrzymują, niezależnie od typu umowy. Natomiast właśnie odnośnie tych wynagrodzeń chciałam się Ciebie, Mikołaj, zapytać, czy to nastawienie juniorów na otrzymywanie wysokich zarobków już na samym początku kariery, czy to jest słuszne podejście i czy taka główna motywacja może być dla nich jakoś zdradliwa podczas poszukiwania tej pierwszej pracy? No, pytanie jest retoryczne, bo na nie krótka odpowiedź jest tak. Tego typu raporty rozpalają wyobraźnię potencjalnych kandydatów na przebranżowienie i klientów bootcampów, ale przez miesiące pracy i nauki
u nas w Coders Labie, staramy się kontaktować naszych kursantów z rzeczywistością. Oni pracują, uczą się bezpośrednio od ludzi, którzy pracują w branży, z programistami, z testerami i oprócz samej wiedzy też czerpią od nich taką doświadczenie i wiedzę, jak to będzie w tej pierwszej pracy. I tutaj ja jeszcze mam taką ciekawą historię do opowiedzenia w kontekście właśnie oczekiwań płacowych naszych absolwentów. Rok temu nawiązaliśmy taką współpracę z dużym software house'em z siedzibą w Warszawie, który zatrudniał naszych najlepszych absolwentów. I jak zobaczyłem na wstępie współpracy ich ofertę dla naszych absolwentów, to nieco mnie to zmroziło, bo oferta była taka, bym powiedział, płacowo na poziomie płacy minimalnej plus minus. Ale co oni dołożyli do tego? Oni rozpisali 6 miesięcy pierwsze, jak będzie wyglądała praca tego człowieka. Że pierwszy miesiąc to w ogóle będziesz się uczył i nic nie będziesz robił. Drugi miesiąc dołączysz do zespołu i będziesz obserwował. Trzeci miesiąc dostaniesz pierwsze drobne zadania. I tak po kolei. I ja miałem dość duże obawy, czy najlepsi absolwenci nasi w ogóle będą aplikowali. I okazało się, że program zakończył się dużym sukcesem. I to świadczy o tym, że ludzie na bootcampach traktują tego typu naukę jako długoterminową inwestycję. W sensie, przez pierwsze 6 miesięcy, nawet 12 miesięcy mogę zarabiać może nie jakieś wybitne pieniądze, ale to, co jest najważniejsze, to, że jest krzywa wzrostu dość wyraźna, tak? Że po 12 miesiącach jednak te zarobki zdecydowanie zaczynają rosnąć. Więc odpowiadając na pytanie, czy kierować się tylko i wyłącznie wynagrodzeniem, to jest ważna rzecz, aczkolwiek myślmy o tym w perspektywie nie od razu pierwszego miesiąca pracy, ale w perspektywie roku, 2. Okej. Dzięki wielkie, Mikołaj, dzięki. Widzę, że na liście uczestników tego webinaru jest również Piotr Mieczkowski. Piotrze, czy jesteś z nami? Widzę, że kamera jest włączona. Cześć. Hej, cześć. Kolejne pytanie kieruję do Ciebie. Według naszych danych 92% specjalistów IT nadal otrzymuje pensję w polskich złotych, jednak dla zaledwie 34% z nich jest to preferowana waluta. Widzimy, że polscy specjaliści IT przychylnie postrzegają wynagrodzenie chociażby w dolarach, a także w euro. Więc Piotr, pytanie do Ciebie, czy Twoim zdaniem jest to trend, który się utrzyma i umocni? Według mnie tak, dlatego że polska branża IT jest bardzo silna i coraz więcej software house'ów oferuje, nie tylko software house'y, więcej firm IT, również produktowych, oferuje swoje rozwiązania na rynkach zagranicznych. Co więcej, w związku nawet ze słabością waluty, no bo nasz polski złoty w ostatnich latach się osłabiał, mamy taką, a nie inną politykę monetarną, więc jak spojrzymy sobie na kurs euro czy dolara, to widać znaczące różnice i wielu specjalistów, szczególnie pracujących też na zdalnej pracy, bo to też jest kolejny trend, o którym pewnie można porozmawiać, będących nawet poza granicą Polski, według mnie będzie preferować walutę, jeśli ta tendencja osłabienia polskiego złotego będzie kontynuowana, bo na razie mamy tam bodajże kurs 4,72 euro, ale myślę, że jak polski złoty by się osłabiał, to taka tendencja może się pojawić, szczególnie u tych osób, które dużo podróżują, są takimi cyfrowymi nomadami i się przemieszczają. Super, dzięki wielkie, Piotr.